Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Nyabeta, toro munyakini, Nyabeta, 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 tomo moyae, Nyabeta, noyae, Nyabeta, noyae, Nyabeta, wajani, Nyabeta, bako moyoe, Nyabeta. Nakikwarengera ebiranga byambirwa nkenchena chango konye tiga kwabuja n'enkoro yawo kunye bekarasa asabi mugaka tyango tebi yani ngigoro moyo yonorere buna yani nko chine gubobe the way you are very handsome like this montache wochezera n'enkoro yawo umobege time yawo lakini yereta hiyo anakucheza. I feel so bad antari ngo kore Beyonce pyo singe nchongo tageti yasinge chanyo okoroka no mumromu ya yani mwenye na feel like ufe kukosewa mogaka wewe ni mtu mkubwa igora bongo bwabo orengereri what is good and bad for you tunaikire ubateri nande kano chontezi kwanza na inyo hivi buri anitazi date betingo chibare kumura na no mumuroyu at market town bono yebono ngochi bade kumura na Thursday one no choice evidence ego chakuru na no chonte bya you will prove me wrong nobakade meeting town what chonte Yerush Rana na kioko ndo tarakura ukwa Ose nchina kolete information na bwat nere you. What is you to choose? Hey bono, rengereri what is good for you. Nani na ikire ukote. Na no chonte. Mama, tinete tebuja. Neba ninche nindengeti ninkoira tindo chinkoira ne skuru ri mabono gai kiko sini nyare kome kinyare grade eki. Kaya neba nchare grade eki bono kikeranko ningende polytechnic kiko skinda ko. Chikosi ne chinyingora akorera kintu taragenda bwase chikosi. Aina ara mangana nta kiteta ntokwanire. Tutaragenda bwase chikosi. Watabiri sage ni grade kwanyo. Ach mama. Ewa kwa no morero. Nte ibaba sagini na mogaka. Este mbago sa pipi banko. Omate muisho wenale gocha kubanyoraga gwikanale gocha kubatabia grade kwanyore. Achi mama to basoka igosu bune. Abari kugenda posiona magegarasi mabamanya sengencho sagini nero kon support mono. Oroche muna mo isekomino anye talyo burwire bwa mubekirenze kanga tabwatie gasiana na saa yako kora
Oroche muna konya gotige skuru nya go drop skuru onya go cha isko nya ko rwaligu kanga tapati ga singi yakwa ajege ntobu chetine no mochies eko soli ne robu chetie nene sana nane ko kana linge ko soli ye bocheru bwate eko soli ngo ko bekerera kongu eko soli ngo kola terere gireti ge kongu njira teyo omondaras araete njira teyo noche nonye prayer sili tuachite eri just ene justification dogo changa ki tiga toche prayers day to be kasa maboko yo manana mokara matembuya amatemu konya mogo somera tari ngatu aba saboko ikutero mo ikoma chanu ngamu moeta matem ko ikosomera ne somene chinguru manya goeta matem rorabon tutageti gote isagi ni grade kwanyorte tutageti onda manya ngakibono gocha kokomenya ngakyo pange to bugibabwa mama baibanta ituba kumbutana ne chisese pipipi na chie chonta ke taba kumbutana na mangana yoko irora ngaichi basa chikuru ko irora kaichi basa chikuru ko irora rabona ikerogote sagini nancha mangana yoko irora gote igo wachiete gari karansense o ikaranse bono gende silamba orare bas omana gocha bono chako tebanga nche bono bochere ingo kora matemu aya nyore I ngirana nande ngirole chibesa changu mwana oyo no mete munamba chande krete bonega biasara mbiyo pi onye tali sagi ni ogon support kanga ne sukola kanga na matemu ayungu akola teren ayute to chikoiro ayebone gentoko kora kia muhimu tebi sagi ni egire dikiao na mapema ase ngencho ni ndo chobo ko ngole go chimuto Utaka opufu ngani nchela onchomba mporikene omuise ke abwate ni mumanete na chie bono watema ko separate ya beira kon na kie ko era ntakete ko eres chi memory chance kimbwate aso bongo bwana onchomba muebe pinga taran kora alafu tuchake fresh na botogo ikan buya sana waterire nenja arobuna kerongo kuligere kuno korlekana nande nginjo none okwe no representable kabisa none nkali ndoje nga nenje na atwa omogo kongo sinyikwaya una na kume ukoreke maana nenje ngoligindo moiseke obwate birenge levune byako Akin to ikarende kwa ngai ni kwa kwana kana ya bampao kuna ndo kia kogeranko takakora kana ni linga na injina anko kuanja na anjirega aboko ranga basaje bonse bobweke na ndanda kora basoko mbweka ni ndo ya yo njomba tari muntu mubine kyanche to muntu monga bona njinga tonango watei baba njaro ndo jinga na goitabire biyo korle kana biyo gowat ne bisera iko pano tua grili ngentete baba injina goitabite kale igodora njamba kabone ngana go turatana go chiavu no tebe ngate ino girlfriend baba ngokobwata no yani ngokobwata kuchia to kwenda timbwati nje kende gyonse nango omomuro yakangibere miane ngachikomo aende ukukara njunga ara njunga Yegas. neke maana no muy verde mi agote Kwa ni ngende tangani. Raka. Ngo kunyura mai. igo navangibere te igo hano Ndabye kimwe ndabye tanga. aende ukubona ntete kokoboli amangana yogo teba yogo chikoirora ekero wachete sukuru wachete gosoma gose wachete kokotibiro mama ngete no gosoma gaki gosoma kyoko abantu bare gosoma rora moise koyo mwarengenere ngakyakuruko oyo mwarengenere kirasi yakyampu yanchama erega ari gosoma guna bari ngobanga gosoma guna bari ngobanga yae umeta mangana ya kwali gosaba chisiminga chigemu noro chibona chigemu chako bekiri noro chigemu chako bekiri tinta itu konya gosalia nkora sengi njo ngibwetenga yani ngibwetenga na kanga ninje na kubutoleire chisese ego soge yenera kwari gukora yo bochinga mbaka ukagwa matembo
Mama gosire nchera kuko manye nchera gaki. Gosira nchera ki. Iga bana baba eta matemu ba mbaro barabu go ba morekeire. Nyesi myejuka. Nyesi mye yanega. Mama si mi bono nkingo tigana kero kyo na injinere go keep busy. Inkwa manyete kiege simye kiege go keep busy go kwa bate tabwa son. Nyesi mi na deba nyesi. Pongo kwa mama nkingo tigana kero kyo gaki. Mama takumure simi. Wakorire gosori mpaka kwa eternity. Nando nye turi kuchikote bisagi ni amaki sio nyorete. Ajengo kokenyera ndi chisesaje. Ndi chisese mama gaki. Nande mna mwise komi na gocha. Motebi na chaga igandiki. Naliora manyanga ki. Aki mama ngi. Aje, yako chesa na nje. Wacha kucheza na maisha yangu wewe. Esimi, aje kutoka mega madamu kanga ngwete. Aje wacha kucheza na akili yangu aje. Tego mpima bongae, tego mpime nyasora. Uchinga bosa. Uno gaki kimbuko ngikyo mamumure simbono nkingu kwanere sim. Awanga tebi kubuya tinchiti kwe unchieke. Ntare kumanya gaki. Akinya ba mamere pipi. Lakini ngoto chandikira ntare kumanya. Onesi meyere ira ikeraje. Mewe achite kandikira matemu gusininji. Wana nyanja muirendera kunya goteta kumukora boyoye. Amuchandikire chirari. Mama netinze tinda gobeje. Nyabeta. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enotisano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa y'amangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Neke maene ngano kono meberete mi yagote. Aitate mi. Ini ndobia ya okwa no mwese koyo. Isko ya apata mangana manje jemi ya ya. Mangana kiendugu, mangana kia apata manje. No moroki. Oyo. Kono koro cha etora moiga. Aito na ando te tare ni chipo mboko. No metera kini kanga yol. Oni kaini. Yo karanstega. Umetonya oru sajo ngoru sigora gatukia kusaji. Oyo na mangana manga bwata tata ko kweli. Aye. Indebe. Ona kerango gatebiga munore iga. Iga umanyana ari kurumoina. Kabiko sambe. Munyeneki. Igo koirulio mongo ana tikango te. Munyeneki. Umanyane? Igo tara ko teina bwato manyane. Au kungaina. Ona kumotegera mumra masini. Ndugu mate wachire buya sana. Neke maana naigule nga oncho oseno oncho. Oncho mbo ina rata ibono tanto chikuita. Ona kingoita omonto gaki. Do I look like a killer people? Muchiko moita sekindu. Korati kana ko te. Ndebe. Kwanza mie yo nge konga, nile yo atete konga ngende chikuita oncho mbo lakini mie yo kwanza bedega nkonya sana. Na bwate itugeli hapa. Kan spoil yaki. Baba ayonsi bina igule neke maana. Oya kungaina, kibono kotegera mangana yo monto yo moete. Korati kabon. Korati ko meta kororo batata gaki nago panga sawa? Nago panga. Talinga onchomba bueka. Abantu babere emi. Yani oite yamana bibiti no yondo moito na bibiti. Atane kie kibon nyanchama. Asa abantu banja ine nakyo ita abantu banja ine tata. Abuna ko. Ona gento na kolete. Tinje tiko ita abantu abunga nga itemie yo. Nganyaka gali amandasi gali ngakenya gali. Baba na bokale. Ngaraba senda. Baba na bokale. Ike kwategera mangana yo monto.
Ekina igura ndo uyu kare uyu ni igure ngano monto geto konywe bintu gete. Ya. Sagini. Tiango teinga. Na konyendare naye. Ayune tire na mangi. Konyenchandi kitengoro ya nini. Asingencho. Onye simi na bwatari asina bekire. Ningotebi ngabkingi gwete. Usina rali ngwetere. Uruchi nonye ndagira na rikoli. Nde rumunde nchebweka. Ndametingi na korororo. Ndabwati bokonyi bonde bwensi. Ntanya ari kukura. Usina wana ari kukura ntanya uri muntu orankonye. Ngachandika Sagini. Ngachandika tumitinga aye ikerengere ikingo kuchanda kiarengi. Ngibuli amaswali atari make. Nyabeta. Woniga. Mangana ali akare naye. Ubwo nete kwira ni Nyasaye mbiya muno ore mo. Kwegete kurugari ugachaga. Woniga turamo. Ukurenda kuri na kupromise tingu kurenda. Bakikiagera teri na konyorete. Ugachaga ye. Korete ga irinde nkurende. Mbere naye kira chinza. Ase nkoroje. Mundu atanyare gukoiba akoire nandi muna bakoire. Bono ikintu nare gusameka. Anja utige kwinyora ibintu gweteretera. Because kerongo inyora, kerongo chaka kuira na maega kuigwe story neyi. Ige kundo masana. Because nona arenge nirinda maitha sori. Ogotesu kinde moyo. Taringa nasi na chiet nona arengega. Lakini ukabwatu wa kidnapping ukachigotesu. Yani ge kundo ma nkorana na fili kugutika bakukabwatu ukairu ukatesu asama tukamanga ntamaithia sogotese ono nare bwanjo kolega utigana ni story yo kidnap story yo tigepi twebe Tingo nyaro mete kubi story buneyo. Tiyo katime tinki ora nkorere. Nyare ko bagin kweba. Asingenjo yani nonye nkuchikolenkere liga. Na inyora ina itiri kurumiga gayo. Nyabeta yayo nakokweba Nakike mndo mwanone. Wakire. Mama mboli bwakire. Raro ngikoro ro kumboli ngabwakire konyoro tamboli konyoro naacha. Nomete ninde gusembogete. Mwanone. Naringe na maiga sana. Nilikunga kwigete botuko. Ntuachi korora na tugambe. Bono ngoira nili Nyasaye ngambia muno sana. Akondete ire. Nandi mbia muno sana asengenjo. Waimoka ya bieko monyene. Ukaimoka ya bieko monyene kwa mwako ira na gochanga. Kororanga ngirenga kinabwate ochasuri. Ndiri na wakire simu. Kwakorire buya sana. Abana ata maigane bakakorente. Nyoko. Mama etego. Bono lende. Chisimu konyoro kongembulira ne cheki. Dai yangu meteri tinchi tuko kubwata bia network ya rengense. Network yo bonga ya rengene gatibu 00. Bono na karanga tigangiche ngiwere. Ontebe 1-on-1. Wakorire buya sana. Bone gento keroke mundo neke. Mwanone. Kurango wakwa ne mama. Chino yo ni maite. Ni manyete. Bono kungira ngora ngoereza. Nakyo bangete igoro yo mwana. Kwanza nga yo mwana ali. Namu mwana sali nsefu ali mbiale. Ntebi gerenga. Street utekerenga. Ekerenga neke. Manya tatu mwabana acha kumuriga. Mwana uyo akaniri kuira nabaka Nairobi achikogende school. Kemtono maite nkaga to kunyara kulinda mwana. Tikata to mwabagendere kulinda umwana buna mulindete. Mwana uri konyona rire tatu mwabo. Nechi school buna chigore tuga. Nabwena tagende no mwana uri bakaruguru amubeke school asa amubegete. Mwana agendere na masomo. Mama.
Umwana tigabere na inchi na bagosoma nchire ndeyonse na bakonde skuru ya ndeyonse. Umwana obwato mukiboko soma na bagosoma. Talira soma somera chi Nairobi, Mombasa, Canada, Zambia, wapi ngama gweta. Umwana obwato bongo na bakonde skuru na ndaite. Umwana ninje ngumubeka ni skuru ndeyonse asoma. Mangana ngaenda Nairobi chine story okwangara sharama. Bebepi to focus ese bintu bire tokonyi because togendera kwengereria mangana ite guchimaira egara tuira ni mage na ndo tutaite kugenda mutu ona igankuvuli ngoro mna gwachita bakabona bona igabwakire ngaki Rosaginti yangu teyikemeni Esterio kamwandi siveti aroninga gwetubia yani bono nduchenga naikirenka buna minto haraboni garobono timboti stress inde yonse eva ona wonda toga igo amatukos ndete tu are stress anendete ngoboka mambi ngorara ngorara ichinga kichons auti tonre chinga kichons haruna no inche tintete nande mbale nae jeninzi ngota itimbe na are nae ngiuta tengo korera elindorore ningo anjite nande nindere tikoverna sagiri ngia yoro chorangorere ase pati yane ni maite bintu nda okorera ni bintu lakini ndete kuikukuru aso elinde confirm bintu biri meana onuranyora rindi nagotebirie gento ekenene nikirani yendo ngio kirabe kenene asuri kiregendo chakebe yasaye naro wakumbate sinikira ni yende chitai ono nche igendo ntete kuru asuri nakike ninde kenene sana ono nayo rarore ntete ongoro kyubwanchani timba sakoba ali nayo Wana njabura na kueleza iko mungwana. Ebintu bya ne 100%. Kabisa pi. Kwaso mungwana yaru kurunsa gakinko. Ngoru sigora nyone bibi yange bipi. Iko mungwana oyine kwani omoiti. Kisungusungu. Tata. Ako kongese metegete. Kwanya gogo mete ya ige kuba iko. Ya baba njete gukwa. Kwanza meto mungwana olingo agofuta. Gofuta gentoki. Kwani meto gofuta lingi. Ya. Ebinte bitata konyo bintu bya ngora kabisa igakubita kuna kweli. Ebituki? Tali ebituki. Wa, omuntu oli akonyonya sore. Umeto omuntu byo nyasore ngonya korare gosenga gwa kangago ti. Baba akikora nche alionzi pina gotebi ntayete gaki etoke nganinga aereruka. Nande nche kulero. Bona gaki obado genderete. Kwanza metenguru muina akoru. Kiresono rwani kwanza kiresono watore yororo. Kwanza ndimete kwanza bedo anyorega. Yanje nganda kucheka. Ko baba nabikale ko buno momro ya David. Anya kwa mwami. Nanje baba ntayite ko koraki. Ntayite ko buturu modu go senga kuno ne chiba tingo kanto banya sole ya. Ya. Lakini bana kia kunyako. Kira sende no akonya kumbuka tikunya bana kia. Agombo. Ai, tuke se no kutano tike sole kai. Jina pele no ndeka senche pe kanda mfai kai. Mukutano na rore go mungwa na ro chiro chiya yo begetere. Mungwa na kiyo mangene rensa. Discussing kia lengega. Stranger yari weta para ngaiga onkwani ogenda kuchimwana njina kone nere. Okwani. Mwete na okani limono ebinde byonya kukamba imokanga kuchiga. Ngochandi. Muka, alamuka. Amuka twende. Amuka twende. Ala.
Nyabeta, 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 Nyabeta mono muya Nyabeta mono moitongo Nyabeta masika na mangana Nyabeta, Nyabeta, Nyabeta. Imebubera ya rumba. Bwana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Bwana mapangala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Imebubera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego so apaka the bone marrow. Yes, what do the DNA, you know? Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamo baso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia Imebubera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Omorobilyo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge lero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge warabu inyora no mulbeli bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe eta nende mo Steven captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera lituko lya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV. Happy Sabbath, happy day omwanju muri gita seni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera lituko lya Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubika bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigure byage nyigure linde ndia mutukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ng'umurizio nyago koranderio omuntu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare kobaga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden ande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request hour Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii.
mono na indo mwanchu murigererio Ndizi TV na bwo obwansu bwo mausino kwegena kwani mna nogenderete kwegokia asoko bwatia emiroberio yerit kuria lero cyaragire cinsa isato cyabona mugoroba cinga kingo kwarigania semesema ya erionkumanye buna nara ya na kwariganirie asenchera ere yo wikiranu nyirabuna sensemo ya Facebook na bokendera gotunyaro witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyaro witra Ndizi TV News na boko ya somo witra se website yeto www.ndizitv.net eri togendera gusanga asobwa mereterane Evelyn Osero Joshua utenere tokubatira na sensemo imenyererio no bigo Petro ni ramukeira nero koine kya chibicha neriogi cyawe keire asenchera benengo kwarigania asenchera bene tobeto gusanga wikomwerio Kwari ni asenchera bene to ya chaka so wekiranu korwase county ya Kisii wase abasaye bagenderete gosemiwa achinchera cyo kwenyorera amabaga yo kugenderia chisemi cyabo ase chinse cheisko anene ase ense ya America no murobero bago kwariganiwa nababwatani korwase ebyombe ao asesemo yeibacho iyo gotoka se wadia kyamo kama ime ya Nyaribari Masabe county ya Kisii achinga ki baboriwe kwene kyabuna ngweto mabale eriyo kwenyorera amabaga yo kugenderia chisemi cyabo na kwenyorera gusina kwenyorera engeria ase amatukari bosyo muri kitonde mo Stephen Norbert yorwasenchira iyo wikirano ime ye kanisa ya mukoboko SDA esemo ya ibacho nigo chimia cyaboro kigwa n'abasaye baikirana asomo yegabwo gwesemya iguru y'amabaga yo gosoma imense ya Amerika Obed Ombongi no mwarigani bo muroberi bwerituko babere bakugania ngiche nkwanirete youth abasaye abana ba college school abandi ba college university bali isiko batabwati a chance gosabataranyora kigasi ya nabere ngo twara no kwanioko kurobera nabarabune kanisa ne chipasta hengaki ngayeroberia egakirana bura na roberio muroberio yoga gwetera in partnership na ne kanisa twanyoroberio kabali tukeliga gwetera ase unanje natare asenseyons ni menyata America nene ngaroberia ngatiangiche inche gukwanira abasaye abana ba college school opportunities kira America asense ya America ebwat university ange chirwisano asoko kombia ne country chi university ense ya Kenya opportunities kira America chiri kinene mono chinga kiechio nigarero buya bwa mabaga ya chisemi ya chinse chaisiko inake kunyarekana bagende gosoma ngumbu nande kereba ikirororo what is the expectation inki baga niri gokora kereba ikirororo kereba kirororo bana botuko baliria bairi onyo mwana akogenda usenense ya Alabama Arizona ndobwate connections twababeka twabalink n'abantu bako bagaide America ninse ngongu monono ekubwate kanenge kere gwachiro nguri ukuru airport mundu uri ku airport nero ko wide onyo yokutia kabura kwira gatenga tiako ende school so chini wakora chigas na bobo imabo gusarika America akini onyo rumuntu bona bunanje ngo tayinga buna gwikira ense ne bwa opportunities school na mbeyemo eto wakambia mono because it is rare to have a mentor asama tukabona bachire in to mentor our young people na ende mumenyete mechando tubwate kaga igoro yo abana basoire chinsoko chiamaru basoire chinsoko chisim yani ntumanyereti ntwetenenereti ko oyo no mogokona somebody is focusing omonto narigereti na ntokonye egesakose nkiaba nonye nabo okobora nigo kwarura asomoroberio mogia OCBC korongeigwa elio kwana na mabaga manga maya asaborokiwa kwegendereria system buno bona system ya America ibabwa the system yeyemo yana guchenjwa emyaka n'emyaka into Kenya atwanye chenjiri kerengaki system tali yero muchando emechando nabali tubwate information elito kwa abana baito yebona twale na CPC etwale omuroberio muya etwale ogendo kunga funding ngia abantu betayarishe egento gitoga amangana togoje twasalia sense yaito nsiase goja soime abandi batemanda gitokora igese njuri akorete iga na ngenda gitinche nkore iga kyara kiri nagianjite twana gochenja wetera ya siasa lakini tusokole ibintu ibose to separate siasa korwa mangana education etorabe country akogendera mono asencho mauni ane
system ne bende yon step ga jumu chando ni mwanya bantu intu bali to konyereta na kine kitoko nye deliver. And then you're going to take the exit. No nyaba menye korwa sero ngorwa Gusii na ense ya Kenya baganete bakoligia mabaga ya chiseme asichenza chaisiko nigabono ko boli kwa rurwa se serikali ense ya Kenya nze wizara ya chisemi kunyara koba ye kwene kyabuna yege kire keboitera no moroberio competency based curriculum kwene kyabuna oikere ira mange rata ikeretu no moroberio etete 0844 ko reporteria Ndizi TV korwa iga sense mo ya kiamo kama ward ya utoke mebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii Elietariane Ndemo Steven Muyamana omorikeito Ndemo Stephen ase orobo tiororokan togos kabosionigo ekegambiro ya Kisii ritkoria rero kyabagiye kumuigorera omukagerwa Raila Nyakerario omongina bwe myaka 53 oyo bwateranirie asama mocho yo gukagerwa komokonoro amaiso omwana Junior Sagi niho mutyonyo 10 omwaka we 2022 amosio bomunacheki na Justice Waweru ngabaga koineki abuna magega yo koligereria oborori obwa beire bo wekwa ase kigambiro nigo ekworoke buna omongino yo tabwatiranirie na mamochandonsi koirera okoigorero kwaye Eyara matemuaya buya nyasa embuya mono buya na koka sana. Mungu anasaidia mimi anakoka. Mungu anasaidia mimi ni kivyose. Mimi naenda nyumba yangu, mimi hakuna kitu, si mimi peke yake nyumba yangu, hakuna mtoto, si mtoto hii ni mchukuu, ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya kera, asante, anakoka saiti, hakuna maneno ngine. Ekero sio ndiye kimwakire ngote wanga ekina kyo mungino olimu Raila Nyakerario tebeka ntenga na ruseti omwana maiso koti atebirenga ere ta participate tiko sta koretike egenteke na some judgment ntambe origerio basaidi barengo barono bo muswaje omo yaro tebeka ngatabi bongo bwembo ibiye nero kwanete lakini budget current expert oso monto orego tebanga na ero korete ntekyo umujajo tenga kangalilio yara go soirwa ne okore konya abantu bakorera amagosa gusiro busaidi ne kina karo ke karaligeria nyoranga investigation ya korere ngiya yare ko korante offense yo konya abantu bakorere obosalia igo omongino iyo obwatukyo koti ya motigire yarolirenga engenjeria abwatatu asibo myaka 5 njarenge burunge Nyirabono omongina Raila Nyakerario konyoraniga kumeirwe egesibo k'emyaka 5 ekirabakagiro bande babere bagendrete gotigara ase egesibo abwasomukagerwa oyo maselieta Alex Ochogara chiyo kupetra ukumerwa egesibo k'emyaka 40 nabo igo Pacific Nyakerario okumerwa egesibo k'emyaka 10 togos kabosio nigo serikali ya kaunti ya Kisii yaberege kubeka emeroberio yoko eneke abuna ebirengo byobochenu byabere bigo wa ase county ya naboigo obokorero bwikiranu bwabere bokuru wa gochiase abananchi ko bwatkananege karo gati serikali ya county inse ya wizara yobochenu naboigo abateneri bensemo ya aba yobochenu agati abekyombe kya National Union of Nurses naboigo Kenya Medical Association nigo baikereire okoiwana woko bwatrana eriokorwa obokorero bya abobokinya ebirenko byobochenu gati abo kwena nali bagari amasomo gochiase abanyagetari naboigo kulikwa emeremo kwa abanyagetari nege karobatwara akora wano munyakero bobwe kyombegeo kya Kenya National Union of Nurses asorosaya rwa Kisii Erkioba Emerobirio yogotinya obokoreri bwa sekta yobochenu me county ya Kisii asintundende nigo bwanyareko bogotingiwa
watikana nege ikaro kia bene iki Kenya takobege gukorwa noboteneri bwa serikali iyi kaunti ya Kisii na wizara y'obachenu nebyombe aao ibitenerete abakori emeremo b'obachenu ime kaunti iyo ati abo ekyombe kerie gya Kenya National Union of Nurses nabigo kerikia medical laboratory buna enchira yamo yokoene kia buna obokoreri bwanyareko bogotingwa ngati yemeroberio yokubwaterana iyi banyareko bagwancherana nokoene kia buna abanyagtaria banyareko bakobutwa mamincheri chiko banyareko bakoiranirwa semeremo naboigo ogosukiwa no gukinigwe birogo kwa banyagitari n'abakoreri emeremo abanyareko bakora emeremo ase emyakemenge ibintu twokwanete se bigo concern members baitu bari bakorega ase ministry y'obachenu. Number 1 twateta abanyagitari bari babutetwe gasi 46 of them na bari bande babutetwe bake asa abantu 46 bari mu gasi bonsi nanto kaiwana na serikali na bagendete gukura kesi kia nurses bari babutetwe kuruse gasi bari ne gasi esi gonto yete county government asa matukamake nyaba abanyagitari baranduwe gasi kintu kindi kia kabiri twokwana gusukuwe biro kwabo nase kulingana na masomo abo tuwana nitebuna county government ya Kisii iyo musike poro simbalati wetere department of health pachako hoteka stock of the pending promotional designation basukiwe ruti gonge kendo guchese kende kulingana na masomo abo na kulingana na miaka bakorese gasi kulingana no munyakirogo oyerikirio ba nigo aenekire buna okubatano kuo gochikobo kubaenekeria abanyagitari n'abakori emeremo konyora amasomo yekerengo keigoro nabiga serikali ya county yone chikobe kobeko moroberio bokubalika abakori emeremo bachietoreri kwenekia obokoreri bwanyarekoba obiya amagana ya masomo abanyagitari mbone kana barabasomba menta masomo tuiwana nitese critical areas chitagete abanyagitari babwatu kuchigosoma au study leave na ndeba sponsored by the Kisii county government. So umusigo mono tenene tese minister of health, chief officer of health na office of the county secretary make sure banyore list yeyo e county government ya Kisii emyare kumanya bana abanyagitari basukirwe bachigosoma na ndeba yuri basome erinde bachikonya abantu bayitubna na tubaligereire tubwate uburemero bonna safanyikazi ba afya kuchakira nurses, doctors, clinical officers and all health care workers bakorese Kisii county government tukaiwana about bono nele in place ntubwate any excuses means of health ROC list shortages where they had and make sure you submit it to the county secretary submit to the board a board yenyare kuligere bintebi na ndeturikira abanyagitari bari mete semeremo erinde gasi itebe raisi igoro yabokoreri bwe kinyagitari chiri cha level 4 level 3 na boigo level 2 nigo erikirioba atebire bune serikali iyo yanyara ko bagegwancha uchimokia ekerengo na kubika obokoreri obiya elio abamenyi banyarako bakonyora obokoreri bw'obachenu asichinga kichibwenerete tukaligeria working conditions ntwakwana tebuna kinyagitari kindi buna cyabanyamache marani bogirango etutete chimukiwe chibona KTRH because nacho chikonya abantu baito kurugali esbali n'abafanyikazi bafya bamentwa abantu bali baito bakonyora service cyafya ko chinzamo kiri banyaho konyeka nekyo muiso tugatanyore structure organogram ye minister of health ego tugaide na kitoko legas tugaide na kitoko kolegas kuru yo kolegas mpako yo igoromono na reporting systems banjiranete unangorigeri bare budget yao banyore se bwate chinguru ba tocha kurigeri gendekia health organogram kuripoteri kataseni kia Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Biamo no muri keito Josephat Hamisi ase orobo tiororo ikran tugendrete gotikara sense moyo bochenu ni serikali ya county ya Nyamira nereta tigiri magega aso koine kiabuna ebirenko byo bochenu byabere bikoine kiwa ni goritkolia lero ya serikali ya county abage kubwatoka amario gocha sesinyagitari chonsi imeye county yo ayisa ine chishilingi 8 milioni 19.3 eri gusira ebirenko byo bochenu gagokona aseri bagari ayo mugabana be county ya Nyamira omu waziri
bwoboremi Alsmanoti nigo abaga koteba bune serikali na ndine chikomenta amalio gayo asoko ne kyabuna abeire gagoisana ase chinyagetari nigo chinga kiechyo baru kubore gochiase abanyagetari kwenekia bunanko byatumeka bare ase enchera ebwenerete eriyo abega gokonya abamenyi bonsi be county ya Nyamira ase chinga kiechyo nigo baigo aborokiwa abo babere bakonyora amaegerio yechinjera chiemetandao igoro yo bonchoreria baba kubekerwa chigutwa ase serikali ya county ya Rure ira yo gochekogendera kubasira ase okoenekya buna babeire bakokonyeka asama tukabosio muri kitkorwa ase county ya Nyamira Paul Kapokara norboti urwaso bwagare chinsa ninye chimambia asamaga chamanene ye county ya Nyamira rero namaryogo tukagite police agende chine bitani chito nigo serikali ya county ya Nyamira litukolia rero yanyarakoboge kubwatu kamaryogo chase chisapo county chonsime ye county ya Nyamira ayo isene chishilingi chimilioni 19 chinuguteseto ayo aratkunyarakoboga gutumika sinyagitari chiga kwene kibuna ebirengo byabachenu ngokini wabiremeye county okwana siribagali aye mugavana omwaziri bobolemi omusubati Alsmanoti niganyarire ko bahaga kubolia abanyagitari gutkunyarakoboga gutumika maryoga yubuya nabananchi ko bamaiso igoro yo gutumika kwa maryoga yo aseboigo baliriranga asentunda ya kabere maryoga winatkunyarakoboga komentu asechinyagitari yoga muroche gaiga yala hichinyagitari chintu chonse aya na yagete eloti ntanganya eloti ndinejejije ingo mungu akishira abananchi na una mugabana ta promise ya maryogo achire na yanengo chichale egere kinyagitari chonse chitora maryogo. We must be vigilant in monitoring the entire supply chain to guarantee that every healthy facility, regardless of its location, receives its fair share of these pharmaceuticals. To achieve this, I call upon all relevant stakeholders from health officials to community leaders to actively participate in the transparent and accountable distribution of these medicines. Asomoje gonde ni goboigo aboro kigwa abokonya bakonyora megerio igoro yo bonchereria yo mtandao abari gwika emeya muna 30 banyarako bakubekirwe gutwa asegetikia Uhuru Gardens marabale na magacha manene ya county asomoje goyo ni serikali ya county ya Nyamira yalireranga nitkunyarakabaga ekora iseke gancha bene ekikira tkunyarakabaga ekobakonya abasaye kwegendereria samatuko alibosyo asabasaye basegetire gutkunyarakabaga bakwebwatanya ili kwegendereria. This fund will make it possible for the youth to access funds for starting or growing their business. The fund has already been passed by the county assembly and we expect it to be operational in 2 months. We will publicize the fund and I urge you all here today to take advantage and apply once we make the announcement. His Excellency the Governor today also said that you will be among the first to be integrated and absorbed in the departments of the county government as interns so that you can still learn on the job. Egati yabalia banyarako bakubekirwa ebutwa na bwaba na niko basemerie abasayabande kwebwatanya asibego babole serikali ya county ya Nyamira gutikunyaraka bage kubeka merubule bune yiga eliko bakonya abasasa matuko alebosio. My name is Jacqueline Forrest Akini. Advice yangu to youth wenye wako hapo nje ni employment tusitafute, tunajiajiri peke yetu. So let's do that talent that you have, that idea yenye uko nayo, actualize it, ikuajiri wewe. One word to the county government, I can request you to help us, the youth, try to support us, try to give us capital so that we can manage whichever business we have in mind. We have business ideas in our minds, which was our first topic in the first day of our training. So, ginko ripoti regeta sini kia ubwanchete kia Ndizi TV kurugiga se county jiga ya Nyamira nche gongoro kwa Polycarp Okara.
Miyamano Paul Kapo Karase orobotero rikranukoroase county ya Nyamira nigo ritkoria rero eskuro ya Little Angels Delight yabage gutwara umuroberio abwoko orokia gose bwoko eneke buna aboroki wababere bakorokia ebyewa byabo umuroberio manyikante buna fande yasaboroki wa bawe sokia na korokia chitalanda cyabo korengana naborokia eninchayemo yogo ikrania umuroberio OCBC anena sensebo ya morokerero gose practicals ase aboroke korwase skuru eyo bateona nigo barachiko kendera akwerwa asogosira aboroke wanena se ogokinia chitalanda iri wekirania umuroberio yo OCBC kinga kicinigo baro kubore gocyase abayiboli agosira umuroberio yo nabo gokwenekia una abana benyorere libaga ali okogenda ase chiskuru iri kwenyorera chisemi muri kito dipona sanya nikirana ase skuru eyo no gutwarganira robati rwase nchera yo wekirano Unenchera yemo yogo kinia ebyegwa ao inse yomuroberio OCBC aborokiwa korwa seskuru ya Little Angels Delight nigo batwara omuroberio ywe ase okwegokia. My name is Winnie Gekonge. I'm a president at Little Angels Delight School Mosocho, and today it's on Friday, but our school has decided to have a fun day and we have some recreational activities. My name is Magdalene Mora and I come from Little Angels Delight School. I'm in grade 5. I like to learn, but the most important thing is just enjoying yourself and having some free time. Like today we have had fun since morning and I've participated in some activities like catwalking and dancing. My name is Fabrica Sodiamo. I am a deputy president in Little Angels Delight School Mosocho. Today we were having fun day. This helps us to improve our talents and it will help us in other activities. I would like you to join us next time for entertainment again, which is called Fun Day to us. Ense mona yue nigo aborokia bagenderete gusegeta ebyegwebyo eliogo kinia aborokiwa. Leo tuko na siku ya matumbuizo ambayo watoto wanajiburudisha almaarufu Fun Day. We like the CBC curriculum because it exposes our learners to varied talents and it also gives them an opportunity to be able to explore other areas apart from bookwork. La Fun Day kuna mambo mengi, inasaidia watoto kukua pamoja na talent zao pia zinakuwa kwa vizuri. Inseyo botenani bwe skuru ya iga nigo anene banyara kwerera obuyabu amaigiri ya iga nabo igo anene asokumerekera omuroberio OCBC. Ngomo goko igo CPC nigo rasabana bonsi kenyengima na naze skuru etontu bwate amangana masomo nigo bali mutu amangana CPC nigo bali mutu na amangana talents rero mfande askuru chonsa tujasangerikane ya Mosocho asubate nyangena Nyamataru na Mosocho. Just come to celebrate the fun activities of the day as Little Angels Delight Schools. So in Little Angels Delight Schools we normally have these activities once a term. These activities enable our learners to nurture the talents that they have, apart from the classwork that we normally do. Eskure eto nige bwate bintu muna chi computer, nige somya mangana French, nige somya bintu no nyen swimming pool ne binte binge, tuwabalikani ase Little Angel monyora masoma maya bana wetu bakonye, egere bagendere mutu ili kesho wache kusaidia maishani. Gusanga negetaseni kia Ndizi TV omo director moke we skuru ye Gashel Mitnyatichi nigo anyara gwakera ekoko omuroberio yiga na kubulia baibulie koena na aborokiwa ili banyore chisemi. Una momaite CBC is all about promoting talents na abilities chiabana. Ebintombia chabiga chenchi bono masomo bantombari ko ba first bona kare chi talent chiri chiabana na bo chiko bakonya. Eskuri ete gotoka nyangena Nyamataro yende yatoka Mosocho Gastore na ande momaite mwensinga eskuri is the best overall in Kisii County because togo promote CBC as a whole na ande tuabere toko abana baito resources that are required ko promote mutaalamu oyo moya OCBC. In terms of language policy, igotore number 1 in Kisii County. Abana baite bago kwane bisongo bire fluent from playgroup as to junior secondary. Ukinkuripotelea Ndizi TV kurwa skuru ya Little Angels Delight. Iyo kutoka chinsemo cha Mosocho ward ya Bogisero, ebunge ya Kitutu Chache South, rietalia ne Dipon Asanya.
Miamano mariketo dipana sanya se orobo tiororo ikranu kurireria ria berika okorekana isko yorogongo rwa Gusii nigo omubunge oimbakasi istimi omucho Nairobi Babo Wino abereka wesokia na kobori abantu kogendera gutinda ni chiamate chiria chianyorwa agosno chirichaba chikonyoro no gwakwa kubatkana no morero yobako wateka ase chinsemo chia embakasi morero bako watka korwase egetwekemo kia maftase chinsemicho koirera nyumba chia banke nabo igeni boko yawe kakwera nabande gusiria amagiba nigabanta bange bagendrete konyora obowenia ase chinyagetari chinga kyabarai au bagendrete goikirana ase chinyagetari echo nabo igase chinge cyaba mwaba gusira irio kubwatoka engora yabo yabene owino nigaboririe serikali nabo igo abana inchi bonsi kubanyora asa masabo chinga kichonsi askiria teruna egekore kiona rio gyakorekanire ase ntunde ndangani ase chinsemicho ikyokerete. This is a great incident that has really taken us back because people have lost lives. Several people have lost lives. Several people, over 270, are in different hospitals at Mama Lucy, KU Referral, Kenyatta Hospital, Mbagathi, and the nearby dispensaries. There's still a search going on of whether there are bodies which have been burnt in various houses, and we are asking Kenyans to pray for us. This is a time when we are saddened by such an incident. It has never occurred before in Embakasi East, and what we can ask for from Kenyans is to pray for us. Chinga kiecho nigo omonogerio monene bwe serikali Isaac Mwaura nerabeirega kumocha egetwe kyo kya mafta na otana nigo kyarenge gukora emeremo gusobo korero kya gwatko bokorari mamincha neri chiko asekere buna nigo kyadinetwe a license korose kyombegetenere ta mafta mense ya Kenya kya EPRA nigatere buna balia batakorete emeremo yabasenchira ebwenerete nabigo oboteneneri bwe kampanye yo nigo barachkwemukirwa egetamkiro kebwenerete ekerboigo aene kirebuna ebyombe au gatiabe kyombe kya Red Cross ngao nabo igo serikali nigo berure asogosira chiamate echo cyabere chikonyorwa no gwakoko na mambo haya tujihadhari kwa sababu bado kuna moto katika kile kiwanda cha nguo ndiposa kisiweze kuwa kina wachoma watu zaidi, lakini ule msaada upo. Ni kwamba serikali ikiungana pamoja na mashirika haya itahakikisha kwamba kuna matibabu katika hospitali zetu za umma. Pia gharama hizo zitaweza kuchukuliwa na county. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu tuseme hapa. Na pia kutakuwa na blanketi, vyakula na vifaa vya kutumia nyumba. Na pia kuna mpango wa kuhakikisha wale ambao wamepoteza makao kama hawa kina mama 9 na watoto wao 21 ambao katika Kenya School of Aviation wamepatiwa makao, na tunaomba ufadhili huo kupitia Kenya Red Cross. Na pia Kenya Red Cross iko tayari shirika la Msalaba Mwekundu kupatiana shilingi 6,000 kila mwezi kwa miezi 2-3 hivi ili watu waweze kujimudu kama ni mambo ya kodi na kadhalika. Kwa hiyo tuseme pole, na kwa niaba ya serikali tuseme kwamba tutawajibika kuhakikisha kila Mkenya ameweza kupata afueni, kwa sababu Kenya ni nchi nzuri, Kenya ni nchi ya maana. Hata fauka ya mambo haya yote Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri tukiwa na umoja. Omokanyi bumurai wense Rigathi Gachagua nigagendrete kwenekerense bune serikali ya Kenya Kwanza inse burai wa murai wense Dr. William Samoei Ruto nigo begete emeroberio emekirano yogosira ebirengo by'ekisemi imese ya Kenya okwana chinga kekirana ase skuru y'abanyaroka ya Isiolo imeye county ya Isiolo nigo mono abakago kumeria chinchira abanyaroka bawetereme chande chingenjo au gatiabo ogosarwa na wigo chinyomo chiagenkyo ekekoirera abanke babo gotiga cheskuru nigateruna nigo babekire merobire mekirano yogo chakwene kyabuna abana bose babere bakwenyorera kisemi anene abana abanyaruka asekeria rure okubolya ochase abo bose bekisemi kubwaterana ne cheskuru asokwene kyabuna kisemi cyabere chiwekera abana bonsi. The Ruto administration is deliberate in investing in quality education for all across the country. It is for this reason that we have committed over 628 billion Kenya shillings
to the Ministry of Education to, among other issues, support full implementation of the competency-based curriculum and other education sector reforms. In the transformed Kenya, every child must have access to quality education. That is how socio-economic transformation of the country will be of impact without leaving anyone behind. To transform the community in Isiolo, quality education is a very important ingredient. Kenya is committed as a country to meeting the international target of ending this practice before 2030. Expanding education opportunities for girls is one of the strategies. We cannot allow the dreams of our girls to be subjected to practices that snatch them the passport to a bright future. The Kenya of today and the future is for all girls and boys, men and women. On this note, I want to urge the national government administration officers present and across the county to work extra hard with other security agencies to end these retrogressive practices, not just in Isiolo, but the whole country. Tinga kicho gashawani gabakubwatuke kurege tindi ngo cyasibari abakwebwatani no bwibi bwetugo ase chinsemo aho gatiabe county ya Isiolo, Samburu, Meru na Boigo Laikipia na tabuna nigo babekire miroberio emekira no ne uchikomenda abo busaburendi asoko eneki abuna obwibi obo bwaikiro mwerio. Hapa Isiolo na jirani county hii ya Samburu na hii ya Meru na Laikipia tumekuwa na matatizo ya usalama. Na mimi ningetaka niseme nikiwa hapa vile nilisema last time. Sisi hatuna huruma na wakora ambaye wanahangaisha wananchi. Wewe kama unataka ng'ombe, utafute ng'ombe zako. Ng'ombe ya jirani wachana naye bwana yako. Si ndio? Na tutakuwa wakali kwa hii wakora ya kuiba ng'ombe. Na Profesa Kindiki amekuwa mkali na mimi namuongeza majira kuwa mkali zaidi. Wale watu ambaye wanaangaisha watu wa Isiolo, watu wa Samburu, watu wa Meru, watu wa Laikipia, mwaka wa kumalizana na nyinyi ni mwaka huu wa 2024. Juu ya hayo tumekubaliana kusaidia usalama, tuongeze mambo ya NPR. Na wale NPR wamekuwa recruited hapa, tumekubaliana na gavana pia tusaidie ile training na ile kualikwa marupurupu yao kwa sababu tunakuwa na matatizo ya pesa. Na kwa hivyo gavana, nataka kuhakikishia wewe ya kwamba hiyo maneno tutaharakisha, hao NPR wakuwe trained, wapewe silaha, wakuje hapa wasaidie kuweka usalama. Asensemo yayo mwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu nigaba gotogia serikali kubwatikana nimirobiri mekiranu yogosira kisemi mense ya Kenya anene ase okubwatoka chibesa uchiase chisukuru nigaine kebona chibesa icho cyabere chikobwatokwa nigo cyakereire agostikira ase chisukuru asogosira emirobero yekingencho ao na koenekeria abananchi buna nigo barachikogendera kubwatrana asogokinya ebirengo by'ekisemi. Your Excellency, I also want to confirm, as your CS Education, that what you have given us in the form of capitation and had the money that you have given in education this last month, the month of January alone, we were able to get 67 billion Kenya money, out of which that 1.5 was for basic, being for primary, for junior school and for senior school. This particular school, Your Excellency, because Isiolo County alone was able to get 80 million. The 30 schools, I said public, because we also have 6 private schools, secondary, we were able to give 81 million to the public schools in this particular county, and this particular school, out of that, got 1,775,000. So, Your Excellency, we have given capitation not only here, but all our schools in the country. The 4.1 students in our senior schools, secondary schools, got capitation which goes into the running and teaching materials, and which also goes into operations like electricity and also water.
wizara ya leba na boigo bokoreria saba na inchi nigo yatuguteirare engana yo komentwa kwemesara wikekerengo kie chiribu emeronketeto asabo bisabo burendi ase chi company chi abantu nyene kurengana ne chiroboti ase nyumba choburaria nige getambukire kyo kere mami nchaneri chiko rie chi company chi abantu nyene ase chi company gose ase gati ebyombe biganetio kubwaterana akwe byombe ebyo bitari ebya serikali kurende kurengana ne wizara yo nigo engane yo babere bakuyetuguterare no tabuna amaganionsi yabakore emirimo niga bwente kurigereriwa ne serikali nse wizara ya leba kurende tali ebyombe by'abantu nyene. It is not the mandate of the private security regulatory authority to set guidelines on minimum wage. This one is a mandate of labor ministry, and we feel this authority is usurping the role of Ministry of Labor. It is expected the statement appearing in the media was a decision of PISRA board, properly constituted, and not one from a CEO or an individual from serikali ye county ya Trans Nzoia nigo yariro kuburia gochase serikali gotatagora na boigo kunganya abantu korwase chinyomba cyabo asomurobere obuo bwagachwe chinyomba aseri gorenso yogendreta se chinsemo au okwana nigo mugavana bwe county yo abairega kugania serikali akoria chinchira chingao chioko agacha omuro osichoko agacha chinyombe cyo cheri gorense batari goturubania obomenyo bw'abakenya. I want to say that, Your Excellency, with humble request, we plead with you that my people, this government might have a different approach in terms of settling these people. These people are willing to sit down and negotiate with the government, and they even aware that this was government land. Let us approach it differently as our government. This is a government that we are in. I'm a senator that was elected in this same government, and I fully support the government agenda. And I know, Your Excellency, many people, many other leaders in Trans Nzoia who are really pushing this agenda of evicting people in this land do not have Trans Nzoia's interests at heart, including the governor of Trans Nzoia, His Excellency Governor Natembeya. My people are not at peace. So please, on behalf of these people who elected me, I want to plead with this government that, to be very frank and to be very honest, we should have a different approach. We should have a different conversation in terms of settling these people. It is not right whereby people are being chased where they have buried their loved ones. We should reconsider. We have investments of our people here. We are supporting this agenda of affordable housing, and I think we do not need all these more than 3,000. Mancho mulgeri asa chinga kiechiga tiatranda sensemo ya kabiri studio tomanyore Captain 001 atomanyina raja ya twariganiritie asensemo ye chigosori. Valino sero korense moya studio ego tebia mange korense moya amangana maya korenda sebono tiankwariga ni bena sense moya kokwe manya mangara ringete chigosori na nchende Steven Captain 001 tawo chakaye chigosori korwa seligi ya FKF Premier League obwase chigosori chientunde ameronge vere chirigi yu chiroberi kokosori gwa ase weekend ye Litkolia Jumapili nige timu ya Shabana FC iranyare ko bagekwarira ngwa mune timu ya Nairobi City Stars chinsemo chirichia Machako Stadium na nego sorry timu ya Shabana FC irareke kwerandira chinjira chobogui maiga yogo siria gore ya masibosa inga kibago sorry ne timu ya Ulinzi Stars ase go sorry ya Bwango iga
nyorabuna ase chigosori sano chia itire nige timu ya Shabana FC edare ko bage kubwa chigosori ibere chioka gosire chinde chonsi isato kunda sensemo ye timu ya Nairobi City Stars chigosori sano chia itire edare ko bage gosiria gosore moyoka kubwa chigosori nye nase osori ya bwango ya gosiria nase osori ya bwange seba osori ya mone timu ya AFC Leopards ase timu ya Nairobi City Stars nyante ko bage gosiria chigori ibere ase gosa asensement ndentangani ya ekeminaneke nege timu ya Shabana FC ya chete makari chigori ibere mone timu ya Nairobi City Stars chinsemo chiri chia Raila Odinga Homa Bay Stadium na senseme yentunda ya kabere egosori yo moirora ase ekeminaneke chetimu chionsi yare ko bachikorwa ne robo bui ase egosori yeye Stop. Hold. Put a concept, red, counter press. Red, stop. Green. Tawatigana na mga naringete egosori ya Shabana mone ligi ya FKF Premier League tanda se ligi ya English Premier League abwa se timu ya Wolverhampton ditkuregor ya konyegania timu ya Manchester United na se osori ya watu bonge wechigoli sano na ibere nigo Kobe Maino anyata kaba kwenye timu ya Manchester United da sita ikayo mwelio